Kia ora e te whānau, ā, kua āhua tōmuri mātou, but horekau he raru i te mea anei te hōtaka e kīia nei ko Something for the People. Let's go! Mates! Tēnā koutou e te tokotoru tapu, hei, anei taku pātai ki a koutou. Ko Morena, ko Atamārie rānei? Ooh, i kite au i tērā. A Morena. I kite au i tērā. Te mea a Hēmi, nē? Yes. He pai tērā. Hoi, hoi, hei whakamāori i tā tātou, i tā tātou, tō tātou ao. Ai. Ai. Morena, nē? Koe Morena. Mo te morning. Good morning. Kaua ko te morning ata nei. Koinei te takenga mai o te uh, Morena Whira, nē? Ia te Morena Whira. Morrinsville, ki taku mōhio. Oh, Ai, ai, yeah. ai. Engari, oh, oh, ai, tēnā koe i tēnā whakatika, um, e, e hoa. Hoi no, piki a hōtaka i tēnei rā, i tēnei ata i te whānau, um, i te mea arā noa atu ngā kaupapa e haere ana. Mm. Arā, kei te kōrero uh, matatini tātou. Ai, tahua pūtea. Tahua pūtea, nui te pūtea, nē, kua Mea. āta horaina. Ā, hei kai mā te iwi, erangi ko te pātai, he nui tonu tērā. Āe, he tauritetanga, nē. Āe, hoi anō, tērā, tērā. Ā, me haere mai ana a Peeni Hēnare, te minita, ā, mō ngā take rākau, mō ngā take tūruhi, Whānau ora. whānau ora anō hoki, nō reira, ā, he manuhiri nui tērā. Haere mai ana anō hoki tō tātou tuahine, ā, kua āta rangahau mēnā raini he, he, ā, E tika ana. taurite, e tika ana, ā, tēnei pūtea. Āe, ko Tākuta Awanui Te Huia. Āe, ka mutu, nau mai te hapa. Mister Anahaihini, te rangatira, ā, kei te haere mai anō hoki, ā, hei manuhiri, hei, hei harepe i te manuhiri, ā. Āe, āe, hei tātā i a mātou, otirā, ā, i a tātou. Ia, ia, tai. I ahau, i ahau. Hoi anō, i mua i tērā, ko te wāhanga e kīia nei ko Something for the Pūrongo People, E tatari ana koe ki a au, Kereama. I te tatari au ki a koe, Oh, okay, hoi anō. okay, mō taku e. Mōrena Atamari, kei a koe te wā. Āe, mōrena tātou, nau mai e rarau ki tēnei tino hōtaka, tēnei wāhanga o tō tātou hōtaka. Kei te tihi o ā tātou pūrongo e te iwi, ko te poukai a Ngāti Pikiao i tū ki runga o Punawhakarei a marae nanahi nei, Ā, me te, me te aha, ā, he nui ngā kaupapa i horahia. Koirā te taenga tuatahitanga atu o Kīngi Tūheitia i roto i ngā tau e ono. Ā, i whai wāhi hoki te rangatiki o te Kīngitanga, a, a Ngira Simmonds ki te whakatakoto i ētahi kōrero mō ngā hapa a Phil Goff, te, te Haikōmihana o Aotearoa ki Rānana, i te hui nui i puta i mua tonu i te Koroneihana. Koinei hoki te wero a Ngira Simmonds ki te Manatū Aorere i ngā rangi ko taha ake nei. Kia titiro ake tātou. Me tae mai a Phil rātou ko MFAT ki runga o Tūrangawaewae, whakapāha ki te Kīngi. Koia anake te rongoā ki tēnei o ngā hē. I te mea, i a mātou ki Rānana, ko tana pātai, mā wai e haere ki tētehi koroneihana? Kātahi te pātai pōhēhē rawa ko tērā me he kīngi ka noho ki tō whare. Āe, ā, nā, he, he hiku roa tō tēnei kaupapa. Te āhua nei, kua kōrero au ki ētahi o ngā mana o te Manatū Aorere, arā, ko MFAT, Ministry of Foreign Affairs and Trade, ā, ka mutu kei te arohia e rātou tēnei kaupapa, ā, kei te aro rātou ki te whakatū i ētahi, ētahi tūranga Māori i roto i tōna whare, ā, kia kore ai ēnei momo hapa e puta anō. Te mea pai o tērā um, hui i, pā, i mātaki ahau uh, i te live stream, um, ko tā, ko wai te ingoa o te tangata rā, te kaimihi o Ngāti Pikiao, tono ana. Rehua. Rehua, tono ana ki te Kīngitanga. Uh, e, e, e te whānau, uh, Mēnā raini he hononga taketake tēnei, me haere mai koutou hei kapa haka i te hui ahurei o Ngāti Pikiao. Pikiao ki te tonga! Pikiao ki te uru! Ki te uru! Pikiao ki te uru! Me haere mai koutou! Ka kata ngā iwi e pai. Tino pai ngā kōrero a Rehua. E koke ana tātou e te iwi, ko te kaupapa tuarua, ka ruku tātou ki roto o Ngāti Kahungunu, ko te huinga reo o ngā kura kaupapa Māori aho matua o te motu, neke atu i te 200 ngā tauira tau 12, tau 13 nō ngā kura 25 puta i te motu kua whakakao ki roto o Ngāti Kahungunu ki i runga i te reo karanga o te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga me te mīharo o ngā āhuatanga e kitea ana. Koinei tētahi rautaki a Te Aho Matua ki te whakapiki i te kounga o te reo o ngā tauira. Engari kia titiro ake tātou ki ētahi kutanga whakaahua. Pai tērā, nē? Nō reka, nō reka, kei te rongo au te mauri. Ai! Ka mutu, arā, koina, koina te anamata o te Matatini e hoa ma. Ai! Ana. Koira, he, he kapa haka tērā. Nō, e mea ana koe. Whakatūria he kapa haka, huinga tauira Māori, huinga reo. Nē? He ope tauā. E ātaahua te, ka mutu, ā, inā pō rā i kite ahau i whakatūria a Te Korou mā ki te mahi ētahi freestyles, nē? E pi, kia kaha e hoa mā. Kia kaha Te Korou. Ok, me koke, me koke. Me koke. Ā, ka, ka huri ki roto o Tāmaki Makaurau mai i te kaupapa o Te Aho Matua ki ngā kura Māori o nehe pea. Ā, kua puta te kōrero nei, ā, kei te, ehara i te tī, kua wana ake anō te, te kura Māori o Tīpene, ā, e 25 tau whai muri i tōna tamōtanga, tōna tāmatetanga. Ā, nō reira, kua whakaritea e ā, te, te poari, ko Joe Harawira mā, kia hoki atu a Yvette McLaughlin Drury rāua ko tana tāne, he, he, he tauira o mua o te kura, a Nathan Drury, ā, kei roto o ā, Pāmutana rāua i tēnei wā nei, ā, ki te whakahaere, ki te whakaara i tēnei kaupapa, otirā i tēnei kura. Ko Tipene, Tipene, Tipene. Taku pāpā he tauira o mua. Uh, Rikirangi oh, Gage, ai. Shane Jones, Hone Harawira. Um, Tōmeka Whiu. Tōmeka Whiu. Ko te pātai. Herewini Parata. Ko te urupounamu ia. Ah, Herewini. Uh, ko te urupounamu ia. Me tū, Kao! Me tū tonu ēnei momo kura? I raro i te panukoti o te hāhi? Āe, koe, koirā te, koirā te, te mea e whakararu nei i ahau. Ki au, āe mārika me tū, ngā tū a ngā kura kei te ngana kia angitu te, te Māori, nē? Mm, Māori excellence, tipene tērā, erangi, i raro i te hāhi? Kao! O, anei, anei pea taku pātai ki a koutou, pēhea ngā kura kaupapa Māori kei te whai tonu i ngā karakia o te hāhi? Kāre i rerekē? Ai, ai, whakapātaritari pai tēnei. Anei, anei tētahi tauira o ngā kura, po, Ai. uh, kura ānoho a Hato Ngā kura e Hohepa. rua. Nā reira, anei au mea ana, ai. Uncle, uncles katoa i haere ki Hato Pētera, ērā tūāhuranga katoa, e, ka mutu kei reira anō hoki, uh, nō wai te whenua e, e, e tū nei ēnei kura? Nē? Nō te hāhi, kāore i tukua e ngā Māori. Engari, engari kei te rongo au i te wairua o tō kōrero, uh, Shay, i te mea, uh, i roto i ngā tau, nē, ko wai te tino kaiwhakaparahako i ēnei kura? Ko te hāhi tonu. Āe. I te mea kei a ia te mana, nē. Uh, titiro mm. tātou ki te tauira, ko Te Aute tētahi tauira pai. Mm, mm, Kei te mm. tukituki, nē, te poari ngā iwi Māori ki Ai. te hāhi. Mm, I te mm. mea, i te mutunga iho, ko te mana whakahaere, ka tau ki te hāhi. Oh, e, he rerekē pea ki, ki a mātou i Hato Hohepa. Ne, nā reira, a, akune pea me āta... Ne? Oh, ai. Hato. Ai, Hato. he rerekē. He Ka same mutu, tērā. Ka, ai, engari ko te mana whakahaere, ehara i te mea kei te hāhi anake. Mm. Erangi Ne? ko te... Nā reira, me āta, me āta tiro pea ki ngā kura katoa, o, o, ehara i te mea he, he nui rātou, mm. ināianei. Hoi. Engari, ka mutu, Me tiro tonu ki ngā hua. Ko ngā hua o Hato Hoepa, he nui tonu. Āe, tīnihia te ingoa, mēnā, mēnā he tika, um, he tika tērā kōrero, ko te mana kei te iwi, ka pai, tīnihia te ingoa, um, Hato Whina. Nē? He tauira nō, o mua ia, o, o St. Joe's ki taku He mōhio. nui, he nui Nē, te hunga. Hato Whina. Mahia atu. Ātaahua tērā. Ai, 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 ai. Hoi anō. Ai, ai. Ka, ka mātua i konei ki te wānanga. Engari mehemea taku mōhio he, he kaupapa tēnei ka tau ki te ngākau o te tini. Nō reira, mm. mehemea he whakaaro ōu, tēnā tākupuhia mai, uh, me tū rānei ēnei kura, me, me aro kē ngā pūtea ki ētahi atu āhuatanga kei te kitea kētia ngā hua. Ai. Ki ngā tamariki Māori. Nā, i a tātou e kōrero ā, mātauranga ana hei te tuangahuru mā ono o Hune, ko te mm. whakataetae kapa haka ā-rohe o Te Arawa, ka tū ki Rotorua nei. Ngā kura tuarua. Mō ngā Ngā kura haikura. tuarua. Ai. Ā, hei te tuangahuru mā whā o, o Hūrae, he mm. Paraire, koira te rā o, o Matariki, mm -hmm. ka tū te whakataetae kura tuarua o Tainui. Ah, nā. Ā, ka whakapāhotia e Te Reo Irirangi o Te Arawa, tā Te Arawa, ka whakapāhotia e, e Tainui Live, tā Tainui, nō reira, kimihia ngā ngā toronga. Kua tīmata anō, nā, um, hei, e, te tuara o tērā kōrero, kei te pīrangi, kei te, wah, te tikanga kua oti kē i a mātou, hoi anō. You know, he huarahi roa tēnei. Mm. Kei te um, waihanga a Sunday for the People he, he wātaka. E kuhu mai ai ngā huihuinga kapa haka katoa, ngā huihuinga Māori, nā, mō koutou. Ā, anō, anō, ana, mā tātou katoa e whakakī anō hoki. Āe, nō reira tukua mai ngā rā me ngā kaupapa e te iwi. Hei whakatepe ake i tēnei wāhanga, ā, ko te whakataetae Torian Pro, arā he whakataetae nakawhiti nui tēnei, ā, me te aha kua takatū atu tētahi uri o Ngāti Rongomai, o Te Arawa, o Ngāti Rangitihi hoki. Uri Māori, he uri Māori. Ko Hiko o Te Rangi Curtis tōna ingoa, nā, hei aha māku te whakamārama atu i tēnei hākinakina i te mea kāre aku paku mōhio mō tēnei hākinakina. Engari, kia mātaki tātou i te pūrongo a tō tātou karere, a Montel Tivoli. Tēnā anō tātou e te iwi, kei te kite mai kei muri i ahau ko tētahi taniwha hikuroa o te ao nakawhiti, ko Hiko o te Rangi Curtis. Tana waimarie kei te mau tonu au i tēnei koti. If I was to take this off, ka tae mai te tini me te mano o ngā wahine. Hiko Curtis goes twice and then breaks. Hiko Curtis in the middle of your screen. Curtis way back. Hiko Curtis can leap both of them, and I do believe he will. So the New Zealander will be in second place overall. Hiko Curtis wins the swim. Hiko Curtis. Kia ora mai rā tātou, ko Hiko Te Rangi Curtis tōku ingoa, nō ngā pāpāringa o Te Rotoiti i kite ai e Ihenga, ā, ka mutu, He kai nakawhiti ahau. Hoia! Na ka bro. Makariri tonu te tinana. Ā, i tērā tau, ā, i ngangau te uru atu ki roto i tēnei whakataetae, e mea ana ko Torium Pro, ā, ko tēnei whakataetae mō te taki 30 o Oceania, mō ngā tāne. I tērā tau kāre au uru atu, waihape mai ki tēnei rā, ā, kua uru atu au ki roto i tēnei whakataetae o Torium Pro, nō reira, he mea whakapiki i te ora tēnei, ā, ka mutu, ā, ko tēnei whakataetae, ā, mō tōku pāpā, a Tukiterangi. So, Tēnei mea te Torian Pro. He whakataetae ka tū ki Brisbane, arā, 30 noa iho ngā tāngata o roto i te Oceania ka pakanga atu ki tēnei o ngā whakataetae. Ina ka tae tuatahi, tuarua, tuatoru mai, ka peka atu ki Amerika mō te whakataetae nakawhiti o te ao. Ā, hei apopo, timata ai tēnei whakataetae, nō reira e hikaka ana ahau, ā, ko ngā piropiro kai runga, kai runga rawa atu, Heoi, ā, kei konei tonu au kei te whenua, e tū mārō nei mō tōku iwi, ka mutu mō tōku whānau. E mea ana te kōrero kia kaua e mate wheke, me mate ururoa. Hoi anō. Montel Tivoli, something for the people. Let's go! Āe, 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 pai ana mahi. Nā, um, kei waho mai a Hiko e whakangungu ana te nuinga o ngā rā, ia rā, ia rā, E hoa, pakari tēnā tamaiti. Oh, ko ia te, te tamaiti a Te Panekiretanga hoki. Ai, te mea tuatahi i whakahia. E mahara ana au i te mea nō te rangapū tuaono a, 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 a Tuki. A, Rātahi ko Renata, ne? Ai, ai, ai. Muri mai te rima, hoi anō. I te haere mai a, te, te tamaiti nā i, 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 i ōna wā rā, ātaahua ia. Mm. Nō reira, mm. ko te tūmanako ka eke panuku a Hiko. E whakapono ana. Ai, ahau hoki. Hoi anō e tātou mai, haere ake nei ko te wāhanga e kīia nei ko Something for the Kaupapa People. Nā, he aha te kaupapa um, ka matapakihia e tātou? Arā noa atu ngā kaupapa hei, hei wānanga mā tātou. Erangi, eh, ko te kaupapa nui kei mua i te aroaro, nē? Ā, ko te pūrongo i puta i tērā atu wiki, arā, ko te nui o te pūtea e tukuna ana ki Te Matatini. He mihi nui tēnei ki te kāwanatanga, otirā, ki Te Matatini anō hoki. Kāore tonu rātou te tino pai ki a mātou, i te mea kāore e pīrangi kia kake mai ki runga i te hōtaka. E, ka, ka, ui, i uiui koe i a, i a, i a Carl i tērā wiki. Kāore pea i te pai ki a koe. Well, yes. Um, hoi anō, hea ngā kōrero, pai? Ā, well, ā, e 825 miriona tāra nei i tukua atu i, i, i ngahoro iho ki um, te iwi Māori. Āe. 34 miriona tāra kua tukua atu ki Te Matatini mō ngā tau e rua e tū mai nei. Nā, kei te kerēmehia tēnei e te Pāti Māori, nē. I, i, i te mea koirā tētahi o ana kaupapa here, kia, kia eke ki te 19 ira iwa miriona tāra. ia tau mō ngā tau e rua ki Te Matatini. Um, i kite au i te tākupu a Paraone e mea ana ehara i te mea nā te Pāti Māori anahe i pēnei ai. Uh, he nui ngā tāngata i whakapau kaha kia eke ai te pūtea ki te 34 miriona tāra. Uh, ko te pātai kē, nē, kei te tika. Ka eke te, te equity mm. i tēnei 34 miriona tāra. He tika, he pātai tino pai tērā. Ai, engari, hei tā, hei tā um, Kyle Ross i roto i tā māua uiui, um, ka tukua, ka tuarihia te 70 ōrau o te pūtea ki ngā rohe 12, ahakoa 13 ngā, mm. ngā rohe. Um, nō reira, tōna 1.8 miriona tāra, ka tuarihia ki ia rohe uh, o, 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 o Aotearoa, ana māna anō ia e kuhu. Māna anō e whakatau ka ahatia te pūtea. He aha ō kōrua whakaaro? Ooh, he, uh, mena ka, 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 e tika ana ēnā kōrero, ā, ka whāia Te Matatini i tēnā ara, ka pai. Ko, ko te pātai nui kei a au, ka pēhea te, uh, te nui o te hoatu ki tēnā rohe, ki tēnā rohe. Ā, nā te mea kei te mōhio kē tātou, ā, nē, he, he nui ake pea ētahi rohe i ētahi atu. Mm. Ka tahi. Ka rua, ā, ka pēhea tā tēnā rohe, tā tēnā rohe āta whakamahi i tēnā pūtea e whai oranga ai te rohe me te kapa haka ki roto i tēnā rohe kia kaua pea e whiua noa iho te pūtea mō te Kore noa iho. Ērā whakaaro katoa, nē, kei a. He pai ērā, he pai ērā whakaaro. Nā, kei te mōhio au ki tētahi tangata, ā, kei a ia ētahi whakaaro pai. Nā, me āta mōhio anō hoki tātou ki ōna whakaaro, inā rā hoki ko ia te minita, ā, mō ngā take maha. Ā, he rangatira nō roto i te ao Māori, nō ngā iwi katoa, ā, erangi ko tana kauae matua, ā, ko Tai Tokerau, ā, ko Ngāti Hine. Um, he minita mō ngā take tūruhi, mō ngā take rākau, mō Whānau Ora anō hoki. Uh, e te iwi, nō tātou te marenga nui, kua tae mai tēnei rangatira o tātou, uh, te mema pāremata mō Tāmaki Makaurau, mō Reipa, arā, ko Peeni Henare. Mōrena, Chief! E hoa, mōrena, mōrena koutou, mōrena tātou. He uri ahau nō te ao kirīmi e hoa, koina taku kai i te ao i te pō. Koia my bro, koia, e te kōrero mātou i, i naini tata ake nei nā, kāore a Kereama i mōhio ki tērā tū hanga mō te tahoro i te kirīmi ki runga i ngā boiler, so, uh, ko taku pātai ki a koe, uh, i te mea, you know, uh, E mōhio ana au ki tērā, ki tērā momo reka. He pai, nē? Anō nei ko te āhua reka o Ngāti Hine tērā. Ā, kei te hurihuri haere koe i te motu i tēnei wā nei, i Te Tai Tokerau koutou, kei Rotorua koe i tēnei ata. He aha atu ngā kura huna kei tō kete i tēnei wā, my bro? Āe tika tēnā e te tuakana, kei te whāngaihia mātou ngā Minita Māori i te kirīmi ki ngā iwi huri noa. I tīmata mai mātou ki roto o Kirikiriroa, peka atu ki roto o Tāmaki, āna ki roto i a tāua, ki Te Tai Tokerau, ki Te Tai Rāwhiti i nanahi rā, āna ki runga i a koutou o Te Arawa waka i te rā nei, ko ngā kōrero katoa kei roto i te tahua pūtea, ā, kia ngā moni ka tohaina ki ngā kaupapa maha huri noa, ā, koinā ngā mahi a ngā Minita i tēnei wā tonu. Ā, engari e hoa, e, kua kite atu ahau ki roto i ngā tahua pūtea me ngā kōrero i puta mai ki roto i ngā, ā, rangi tata ake kua pahure ake nei, e hoa, e, he maha ngā pātai ki runga i ngā ngutu o ngā iwi, ā, mō ngā kaupapa katoa kei roto i te tahua pūtea, engari, e hoa, ki taku rongo nei, e harikoa ana tō tāua iwi Māori. Kia ora. E te tuakana Morena, nau mai ki ngā whenua taurikura o Te Arawa. 130 oh, 168 miriona tāra ki a Whānau Ora, i he wāhanga tērā o te 825 miriona tāra ki te iwi Māori. E, e harikoa ana koe, e tau ana tō ngākau i te rahi o te pūtea kua whakawhiwhia ki te, ki te iwi Māori? E hoa, koina te āhuatanga o te Māori, kare anō kia tau te manawa, ā, tā te mea he nui tonu ngā mahi kei mua i a tātou. Engari ki te wāhanga o Whānau Ora, e mara, e tino harikoa ana au, ā, i te mea, ā, i te taima i tīmata au, ā, ki roto i tēnei tūranga mahi, e hoa, e, ko te rahi pūtea ka riro ki te kaupapa nei, ko te 40 miriona tāra anake. Ā, nō reira, kua kite atu ahau ki roto i ngā tau e ono kua pahure ake nei, e hoa, kua rahi ake, tino rahi nei, ā, ki te 145 paihēneti nui ake i te wā i tīmata au ki roto i tēnei mahi. Nō reira, Āe, e harikoa ana au i tēnei wā, engari e mōhio ana tātou he nui tonu ngā mahi kei mua i a tātou me te kī a te Pirimia, e hoa, koina te āhuatanga o ngā take pūtea i tēnei wā tonu, ā, kei te, ā, kei te aro mātou ki ngā kaupapa Parāoa me te pata me kī. Kia ora, kia ora. Chief, um, nā te mea ko koe te minita o ēnei take katoa, kua roa koe e noho ana uh, i ngā taumata ikeike i roto i te kāwanatanga, nē? Nā, i, i tērā atu wiki, uiui mātou i a uh, John Tamahere. E, ka kōrero ia, um, āe, korekore he, he pikinga pūtea ka tae mai ki te Māori, erangi mēnā ka titiro tātou ki ngā mea pēnei ia Oranga Tamariki, ērā mea me te rahi o ngā Māori kei roto i ērā tūtari, kāore tonu, ahakoa pēhea, kāore tonu e eke ki te, te pūtea ki te rahi o ngā Māori e noho taimaha ana. Nō reira, ko taku pātai ki a koe, Me aha tātou, te iwi Māori, otirā me aha koutou, e pai ai te whakapiki i te pūtea ki te taumata e tika ana, i te mea, āe, he pikinga pūtea tēnei, nō reira, āe mārika he, he, he koanga ngākau kei roto i tērā, erangi mōhio tonu tātou, kāore tonu tērā e eke ki te taumata e kīia ana ko te equity, nē? Me pēhea e piki ake ai, bro? E hoa, e rua wiki ki muri i puta mai te ripoata mō te kaupapa o Ngā Tini Whetū. Koina tētahi kaupapa i tīmatahia e māua ko tōku tuakana a Kelvin Davis, ā, toru tau ki muri. E hoa, ko te tikanga o tērā mahi, ā, kia whakaratarata mai ngā tari kāwanatanga ki te kaupapa nei, ā, kia tukuna mai ngā pūtea hei tautoko ake i ngā mahi, ā, mā te Māori, mō te Māori. Kia ora. Ā, nō reira, koina, koina te mahi kei mua i a mātou, ngā Minita, kia whakaratarata mai ngā, ngā tari kāwanatanga ki te kaupapa, engari me pono taku kōrero ki a koe, e te tuakana, ā, ko taku mahi tuarua ki roto i taku Minitatanga mō te kaupapa o Whānau Ora, kia tiakina i te kaupapa o Whānau Ora, nē. Ā, kua kite atu ahau i ngā tari kāwanatanga e mea atu ana, oh, kei a mātou tētahi kaupapa e aro pū atu ana ki te whānau, engari ka kī atu ahau kāore, kotahi anake te kaupapa o Whānau Ora. Kia ora. Kia ora. Um, morena Peeni. Um, ko, ko tētahi o aku pātai, ne, he, he uri tēnei nō Te Tai Rāwhiti, ā, me te aha, kua tino uh, pēhia tōku iwi e te huripari mm. o Gabrielle. Ā, nā reira mō te āhua ki te whakatika, ā, i ngā kōawaawa, ā, i ngā, i ngā ara o ngā rākau, ngā, kua, kua Te tino raru slash. nei, āe. Āe. Um, ka aha, kei hea te wāhi o, he aha te wāhi o te tahua pūtea ki te whakatika i tēnā? Āe, pātai pai tēnā. Ā, rua wiki ki muri ka kōrerohia te Pirimia mō te tahua pūtea ka tukuna atu ki ngā take kua kōrero mai nā e koe, tata ki te kotahi piriona tāra, ā, ka riro ki te kaupapa rā. Engari, ā, ki te āhuatanga o te slash, tā te mea koina te, te mahi ka riro māku hei, hei kokiri, ā, nā, kua whakaritehia kō atu i te 10 miriona tāra, ā, ki te tuku, ā, ki ngā hapori, Mā rātou kē ēnei mahi hei whakatikatika, hei whakapaipai i ngā awa me ngā rori o te kāinga rā o Te Tai Rāwhiti. Engari, me pono taku kōrero ki a koe e te tuahine, kua kite atu ahau, inanahi, inanahi anō hoki i rongo atu mātou i ētahi o ngā amuamu e pā ana ki ngā, ngā mahi tohaina i te pūtea, mai i te kaunihera me ētahi atu wāhi, nō reira i tēnei wā tonu kei te whakatikatika mātou i ngā ara pūtea nei kia taea tōtika atu ki ngā ngā hapori kua kōrero mai a Te Aitanga-a-Māhaki, wā tāua whanaunga, kei te rite rātou, nō reira ko te mahi i a ia nei kia aro tōtika atu te pūtea. Tēnā koe i tērā whakautu. Ko taku pātai, Āe raini, ko te tuku pūtea, ko te huarahi e, e whakarauora ai i ēnei tūāhuaranga, ko te tuku pūtea ki ngā hapori, he nama tahi tērā. Erangi, Ki a au, ko ngā kaporeihana nei e kua roa e pāwhera ana i te whenua, ā, kia tupu ēnei rākau. E whakaaro ana mō ngā uri o Te Tai Rāwhiti, erangi tō, o tō tāua rahi anō hoki i Te Tai Tokerau, whakaaro ana ki, ki ahau i roto o Hokianga, ā, ki roto o Mitimiti, tērā, ā, hapori, he uaua, nē, i te mea koia ēnei konei ko ngā hapori iti, ā, koirā noa iho nei te mahi i konā e, e, kua, kua roa e whāngai ana ki ngā iwi. Pēhea te whakatika i tērā ko te, pēhea te kī atu ki ngā kaporeihana nei e hoa mā, kia, me pai ake koutou. He aha te huarahi kei, kei mua i a koe mō tērā mahi? Āe, kua noho tahi mātou ko ngā kaporeihana, ko ngā pakihi poro rākau ki roto i ngā wiki kua pahure ake nei ki te āta kōrero i tēnei take. Āe, kua tukuna te kāwanatanga i ētahi rahi pūtea mō te kaupapa nei, engari, e hoa, i haere atu ahau ki ngā pakihi ngahere nei me taku pōtae, e hoa, kāre e kore ka tau tētahi, ētahi wāhanga o te take ki runga i ngā pokowhiwhi o ngā hunga rā. Engari, e hoa, e mōhio ana koe ko te nuinga o ngā mahi whakatō paina ki runga o Te Tai Rāwhiti me Te Tai Tokerau, e hoa, ko tō tāua iwi tēnā. Ko tō tāua iwi e whakahaere ana i ngā poroka whenua me te mahi whakatō paina. Nō reira, i tēnei wā tonu ko te mahi nui, kia mahi ngātahi ki ngā iwi me ngā kaporeihana, kia, kia tahuri atu ai i wā rātou tirohanga ki kaupapa kē atu hei mahi ahunga whenua mā rātou, kia kaua e whakatō paina anake. Kia ora. E te tuakana, ka mātua i konei ngā kōrero ki a tātou, engari i mihi ana ki a koutou ko te murau a te tini, te wenerau a te mano ahakoa ngā rare kua taka iho ki te iwi Māori. Ā, taku mōhio kei te tātāhia tonutia koutou, nō reira ka mihi ake ki a koe, ā, kia pai hoki te rā i a koutou e takahi ana i te rori ki te puia, ki hea ake rānei. Me mihi anō hoki a my bro i te mea koia tēnei ko te wā tuatahi kua horaina he pūtea ki Te Matatini. Nā, kei reira anō hoki ngā wānanga mō te āhua, hoi anō, um, he, he pīki mihi tēnei ki a Pātaihia te koutou. pātai, pātai, Well, pātai atu. ko te pātai, ā, ko te, hei, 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 Te tikanga te mea whakamutunga. Hoi anō, brother, um, ko te pātai mō Te Matatini, nē, uh, he pūtea tēnei ko roe tāria ana, nē, e, e hea tau tātou e kōrero ana mō tēnei. Nō reira, tērā, he, me tūpato tātou te iwi Māori kia ngaua te ringa e whāngaihia ana ki te pūtea, nē? Erangi ko te pātai, um, Ai raini he nawhe tēnei, i te mea, e, titiro ki te rahi o ngā kaihaka, mēnā kei te kōrero whānau ora tātou, kei whea mai he kaupapa i tua atu i te Māori, kei te whakarauora i te Māori, nē, ā, mō Te Matatini. Nō reira, he nawhe tēnei, ā, he, ka mutu, he aha te āpōpō kua whakamanahia kia, ā, tukuna anōtia whai muri mai i te 2 tau? He aha ērā kōrero, my bro? Āe, kei te, kei te whakarite mātou i te perēne, ā, kō atu i te 2 tau, ā, kei mua i a tātou, engari, e, he pai te pātai e te tuakana, ko te mahi āianei nā me kaua tātou e tiro atu ki te rahi pūtea ka riro atu ki Te Matatini anake, kahore, ā, ko te, ā, 51 miriona tāra ki ngā take pāpāho Māori, ana, ko te 18 miriona tāra ka riro ki te kaupapa o te Matari, o Matariki. Kia ora. Nō reira, kia whakatōpūngia ēnei pūtea katoa kia tiro atu ki te ao Māori āpōpō. Koinā tāku atu ki te iwi. Engari, e harikoa ana i tēnei wā, 34, ā, 34 miriona tāra ka riro ki te kaupapa nei, engari me, me aro tōtika tēnei kōrero atu ki tōku tuakana ki a Kereama, E hoa, tēnā pea ko te take i tuatoru mai koutou i Te Matatini, Tuarua. kīhai koe i kai i te kirīmi ki runga i te, i te pōla pea. Āe, āe, āe. Ka tika te kōrero, tuarua. Hoi anō, hoi anō, kei te tiro korotaha mai a Kahurangi e hoa, nō reira me mutu, me pono, me, me mutu i konei. E mihi ana ki a koe te tuakana, ka kite pea i a koe i te kapa haka o Waerenga te kaha hei te wiki, hei te tau e tū mai nei. Peeni Henare, tēnā koe. Tēnā koe. Tēnā koe. Tūnga. Tuatoru, kao tuarua. Hoi anō, arā ētahi kōrero kua puta mai i ngā tākupu, nē? Anei, anei tētahi kōrero nā Te Rauhiringa, hoi anō, tēnā koe sister, a me tā tātou pēpi kare anō kia whānau mai. Um, ahakoa i nui te pūtea ki a Te Matatini, i iti ake te wāriu o te pūtea ki te Māori i tērā o Mā tōna 250 miriona tāra. Ai, ai. Hei, kia wānanga tātou i te kapa haka, nē? Anei te wāhanga e haere ake nei ko Something for the Haka People. Okay, mō te aku he. Nā, ka pai, ka pai. Okay, ināianei? Kua hora te wānanga. Ai, tēnei wānanga, um, Something for the Haka People, nē? Uh, kia hoki anō ki ērā kōrero a Te Rauhiringa, ahakoa, nē, i nui ake te pūtea ki Te Matatini, ki a tātou te iwi Māori ake, kāre i nui, engari i heke. Nāe. Nē? Nō reira? Nō reira, e tika ana te kōrero, i tino eke tātou te iwi Māori ki roto i te tahua pūtea? Mārika, he ekenga nui tēnei. I mean, mai te, what, he aha te rahi o te pūtea i tuku, i tukuna i mua? 2 miriona? 3 miriona? Oh, Te Matatini. Ki Te Matatini. Ki Te Matatini ake, engari mō te iwi Māori, kua, kua iti iho. I, i kī nā, uh, i kī nā, uh, a mea, uh, Pēni, Matariki, kua whai huruhuru, Whānau Ora, kua whai huruhuru anō. Āe, āe, āe. Erangi, he tika tāu, arā, koira te, taku pātai ki a ia, ko te kōrero a, a JT, ahakoa pēhea, kāore tonu e eke, nē? Mm. Titiro ki te rahi o ngā Māori, kei roto i ngā tari ā, e noho taimaha ana, mm. nē? Kāore, ahakoa pēhea. Mm. Hoi anō, me hoki pea ki te Matatini, nē? Mō taku hē. um, tēnei kaupapa, uh, te, te 34 miriona tāra, ka aha Te Arawa, ka aha te, a Te Tai Tokerau. He aha ō kōrua oh. whakaaro? Āe, oh, ehara i te mea he rahi te 1.8 miriona tāra. Āe, koira tēnei. E, e. Ko te 1.8 miriona tāra te, te... Ki ia rohe. Ki ia rohe. rohe mena ka 70 paeheneti o te 34 miriona tāra. Ki ia rohe. Nā, e tōtara wāhi rua ana ahau anō hoki mō tērā, mō te āhua o te tuku ki ngā rohe katoa. Mm. Uh, he pai, erangi, um, Kāre au te mōhio mēnā ā. Āe, ka nui ake te, te wāriu o te pūtea mehemea ka whakatōpūhia ana ka, ka whai rautaki whakangao pea Te Matatini. Um, he pai ake ki a au te, te whakaaro mehemea ka tū Te Matatini ki roto o Taranaki hei te 2 tau, ā, ka kore utu pea, nē? Kia tae atu ai te iwi Māori. Whakapaua te, te pūtea ki ēnā momo āhuatanga, Kia, kia haere kore utu ai te iwi Māori ki tāna ake kaupapa. Anei taku Engari ka taea tonu te tangata te haere kore utu atu, ka mātakitaki noa iho mā te pouaka whakaata. Āe, tika. Erangi he rerekē, he rerekē, he rerekē te wairua. Anei taku whakaaro, nē. Mēnā raini, um, nē, i te mea he whakataetae tēnei, ka nui ngā amuamu uh, mō te kore i eke a, a mea kapa, mō te eke a mea kapa, nē. Utua ngā kaiwhakawā, ōrite ngā kaiwhakawā ki ia rohe. Kia ōrite ngā kaiwhakawā ki ia rohe, ana, ko aua kaiwhakawā kei te tū ki Te Matatini anō hoki. Oh, engari mā tēnā ka aha? Mā tēnā ka rite. Ka rite te taumata o ngā kapa haka katoa. Kia? Nē? Āe. Kei te utua kētia ngā kaiwhakawā. Āe. Nē? Āe. Okay. Ehara i te mea he utu nui, nā te mea ka haere tonu rātou i runga i te whakaaro nui, i runga i te tono a rātou iwi. Hoi anō, Nē, kāre koutou pai ki tērā? Nā, o, e mea nei au, he aha te hua o tēnā? I don't know, e whakaaro āhua rerekē. Anei tāku, an, a, anei tāku, nē, ā, mēnā, ā, kia, kia whakaarohia pea tēnā rohe, tēnā rohe, kia whakatūria tōna ake whare, ā, tōna ake atamira, Ai. mō tōna ake iwi, nē, ki reira he momo investment property Ai. tēnā, Yep. ana, ka taea te whakamahi i tēnā whare mō ngā whakataetae kapa haka, kura tuatahi mai, Tika. kura tuarua mai, Tika. ā, te mata... Kua roa tērā whakaaro e haere ana. Ā, engari Pai. kāre e whai Pai ki a au huruhuru, tēnā. Ai, nē? tika, Nā reira, akuni pea arā tētahi whakaaro e te iwi? Nō reira, um, arā, kua kaha um, tā tātou wānanga i tēnei mō te pūtea, Ai, ai. A, I pānui au te tākupu a Tia Blake hei tāna, Oh, kaua e ai. tuku ki ngā rohe me tuku hāngai atu ki ngā kapa. Kia ora. I te mea, ko ngā whānau, ko Ki ngā wēhea hapori, kapa? ko ngā, ki te, ki a, te, te kapa haka o Ngāti Whakaue, ki. Ki ngā, ki ngā kapa ka, ka eke? Ki ngā kapa Oh, ai, katoa? koia, koia, Teka, koia te teka mātanga. tēnā. Pēhea ngā, pēhea ngā kapa um, tautoko, ngā kapa, kapa pakeke, nē? Ai, koia. Ai. Ka Koia tū anō. kia uru atu ngā kapa ki roto i. Ko te pātai ia, nē, ā, he equitable tēnei, kāore rānei? Āe. Ā, ehara Koinā te tātou i te mātanga. mātanga. Koirā, ā, Well, erangi, anei nā, tētahi aku mā, pea. a, anei tētahi, um, tētahi mātanga, nē, ā, tētahi o ngā tuahine, ā, kua mahi i te rangahau i roto i ngā tau kua hori atu nei, mō te nui o te pūtea airaini e taurite ana, airaini me me whakapiki ake. Hoi anō kua tae mai ia, ā, he manuhiri, he rangatira, ā, he tākuta, ā, ka mutu he ika āwhira nō te panekiretanga o te reo rangapū Tuangahuru. tuangahuru. Anei e te tuahine, tākuta, ā, Awanui, te, Te Huia. Te Huia, e te tuahine, mōrena! Oh, mōrena koutou. Mōrena, mōrena. Hei, um, kei te tuakana, nā, i te tau 2022 i puta i a koe tētahi ripoata e kōrerohia ana ā, te āhua o ā, te kore e whai mana ōrite o Te Matatini, ā, o te pūtea rānei ki Te Matatini. Ā, hoi anō, ā, nō nā tata nei, kite atu ai tātou kua whai pūtea anō Te Matatini. Nā, ko te pātai tuatahi ki a koe, ā, mō te āhua ki tō ripoata i te tau 2022, he aha pea ētahi o ngā raru, o ngā nawe pea i roto i tō ripoata e kite atu ai tātou, ā, mēnā rānei tēnei pūtea ka hoatu i tēnei tau, ka whakatika i ēnā nawe? Āhua roa tēnā oh, pātai. oh, ka pai. Oh, tērā pea kia, kia whai horopaki tērā kaupapa. Uh, nō reira, i haramai a, a Carl Ross ki a Ngā Pae o te Maramatanga ki a Wai, uh, Te Ahorangi Waimarie Nikora mā uh, ki te tono āwhina uh, ki tētahi rōpū nui uh, e rangahau ana i, i ngā kaupapa mm. uh, e wetewete ana i uh, i ngā painga, i ngā hua o Te Ao Haka. Mm -hmm. uh, nō reira, ehara i te mea nāku noa tērā rīpoata, mm. uh, he kohinga rangahau mai i ngā whare wānanga maha, otirā mai Te Wānanga o Raukawa hoki. Uh, nō reira, i roto i aua rīpoata rā, e kīia ana he nui rawa ngā, ngā hua kua puta, ā, i whakakotahia ērā kōrero ka hoatu ki ngā minita, ā, i tērā tau, ā, me te kī atu, hei, anei ngā kōrero o, o te motu, ā, o ngā kaihaka, o, o ngā, ngā mea e haere ana, ā, ki te tautoko i te kaupapa. Nō reira, ā, mai i taua wā rā, ā, Kāre tonu i whiwhi te pūtea e tika ana, ā, tata muri atu i te tukuhanga o tērā rīpoata. Nō reira, ā, koia te take pea e, e haere ana, um, ā, a Te Rina Kōwhai me te ko, ā, kohikohi i wana tatauranga kia kite kāre i te rite tonu, ā, te pūtea ka whakawhiwhia ki Te Matatini, ki ērā atu o ngā, Nō reira, ā, ratonga e me. te tuahine, 34 miriona tāra kua tukua atu ki Te Matatini mō ngā tau e rua e tū mai nei. Ki tō titiro, kua eke te tauritetanga, he equitable funding tēnei, ā, kāore rānei? Ā, o, me huri pea te pātai, ā, ko tēnei te tau 51, ā, e tū ana te kaupapa. Nō reira, ki te wāwāhi tātou i tērā pūtea, ā, nē, ka kitea tātou, kua roa te iwi Māori e hāpai ana i te kaupapa. Ā, ko te mea, he, he, he nui tonu te pūtea, ā, nō reira me mihi ki te Kāwana, ā, i tērā whakaaro, engari me mihi hoki te Kāwana, ā, Ki te ao haka e hāpai ana i tēnei kaupapa mō ngā tau 51, He pai tērā me te kōrero. huarua noa. Nō reira, ki te whakaaro koe ki te nui o ngā hua ka puta ā-ohanga nei, ā-ahurea nei, ā-tuakiri nei, Ā-hauora. ā-hauora nei i roto i ngā mahi kapa haka, ngā wānanga o tēnā kapa, o tēnā rohe, he aha te pūtea e tika ana ki tō titiro e eke ai te equity mō ngā tau 51 kua pahemo? Well, he, he take pea tērā mō te Taraipunara o Waitangi. Hoi anō. Uh, 50 tau anō tērā. Mēnā, uh, engari, mēnā ka kitea te Ai, i, i, i te nui o te hua uh, ki te reo Māori, otirā, mm. you know, ki ngā hauora Māori, ki, ki ngā mātauranga, ā, e, e, me ngā pākihi hoki, ā, kāre au te kī atu anei tētahi nama, engari ki te, ki te tatau tātou i ngā hua maha, ā, kua, kua puta mai i taua kaupapa rā, ā, mā reira pea e kitea ai he aha te nama e tika ana. Ā, hoi anō rā, e pai hoki pea kia kite atu tātou, ā, i te, ā, Oh, aroha mai, i te haramai taku kōtiro. Ka pai, nau mai, nau mai. Kore māmā. Hoi anō, e pātai anō? Ai, no, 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 he, he tino pai enei, enei kōrero, ka mutu tō tahuri i te pātai anō hoki. Ā, kua 50 tau tēnei, tēnei uh, whakataetae e haere, haere ana. Uh, mēnā ka whakaaro pērā tātou, kātahi tātou ka whakaaro, actually, kao! Kāo, he koretake! I te mea i konei a Penny i mua ake nei nā, i pātai ahau i tērā ka kī ia, oh, he, āe, āe, he haere tonu ana te kaupapa, erangi tirohia ēnei kaupapa, ērā kaupapa, ngā kaupapa Māori erangi, āe, kei reira tonu te wānanga, nē? Āe, he aha ki ō whakaaro hei pātai whakamutunga pea? He aha ki ō whakaaro e te tuahine ētahi hātepe hei whai mā te kāwanatanga e tutuki ai tēnā wawata? Kia whai rautaki ai rātou, ā, he aha, he aha te ara e whai ana e rātou kia tae atu ki, ki taua nama rā. Ā, kia whai, ā, kia whai waewae pea tēnei, ā, kaupapa. He uaua mō Te Matatini, ā, ki te, ki te, ā, whai parēne me kī, mēnā kāre rātou i te mōhio mō te rua tau anake tēnei pūtea, o ka pērā tonu ā haere ake nei. Nō reira, ki te mōhio tātou he aha te take e whakaaro ana te Kāwana, koia te nama e tika ana mō Te Matatini, ka taea pea e tātou wā rātou tatauranga, wā rātou rautaki, ngā tūkanga, ngā methods me kī, e tae atu ai rātou ki taua pūtea. Mēnā he, mehemea he kāroti noa iho tēnei mō tātou te iwi Māori kia tuku pōti i tēnei tau ake, ā, ā, kāti, tērā pea, ehara tērā i te rautaki e whai ora ai mō te roanga ake o te kaupapa. Nō reira, mm, koia. E te tuahine, ā, kua mimiti te wā ki a tātou. Ā, hoi anō e mihi ana ki a koe. Kua paku piki ake te mana o te rangapū tua, tuangahuru i a, i a koe. Ā, nō reira, ā, hoi anō, ā, e mihi nui ana ki a koe, ā, i ēnei kōrero, ā, kua horaina e koe hei wānanga mā tātou, mā te iwi Māori whānui. Nō reira, e tino mihi ana ki a koe, kia pai te roanga atu o te rā ki a koe, nē? Āe, ki a koutou hoki, ngā mihi nui. Haere, e, tino. Kounga, nē? Pai ana kōrero. Tino pai. I, i te ata, um, ai, ai, mehemea, mehemea i tika te, te tuku um, equitable funding ki te Matatini i ngā tau 50 ko pahemo, mm. 19 ira iwa miriona tāra i ngā tau 50 ka eke ki tōna kotahi piriona tāra. Nō reira, me tīmata ki reira. Nā, ehara i te mea kei te kī tātou me homai te piriona tāra. Ai, homai te piriona tāra. E kore, ai, he, he, he moemoeā paipa tērā. Ā, heoi anō, um, he, Kei te kite tātou i te whānui o tanga o te āputa. Ai! Ai, e mea ana koe. Nā reira, anei pea te, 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 te pātai, ka whiua tērā pātai anō, kua, kua nui ake, kua, kua nui te pūtea ki a Ua, tātou kua nui ināianei? ake i te 2 miriona tāra i a tau, Tika. ai. Ai, he, he pikinga, nō Engari reira, kāre anō um, ki eke. Āe, ko te hatepe tuatahi tēnei. Hei tā Hohepa Tamepo nō te kapa haka o Whāngārā Mai Tawhiti, Kapili meal to, to the winning group. He pai Well, tērā tēnā though, koe. he pai tērā though, you know, um, tētahi o ngā mea tino mīharo uh, o te Super 12s, nā, i toa whaiao uh, tētahi wā, Tai Tokerau. Uh, Ka, ngā kamupūtu. Toa whaiao. Kamupūtu, eh, bro? Ā, ngā, te rōpū kamupūtu. Ai. Um, 20 mano ki te toa. Nō pai tēnā. Nē, Nā, Super e 12s. Pērā i Nā, Tūranga, nē, ai. ērā Tau Super 12s. 2000 tērā. Eh, Nō, nō reira, he, he piki a rare tērā, nē? Nō reira, mēnā rainei ka eke te kapa ki te, um, uh, ki te toa, whakaihuwaka i roto i te matatini, ai, tukua he huruhuru ki tērā kapa. Ai, ai, pai tēnā, pai tēnā. Engari ki Māna kaua anō, pērā. māna anō ana ake um, haerenga e whiriwhiri. Ai, Ai, pai ka pai. tērā. Engari kia kaua pea e, e tuku mā te pūtea e tohu, you know, me, me, me Oh, kia whai nei- mai i tēnei Kia au nei whakataetae he mō te pūtea. whakaawenga pai te, te Ai. pūtea. Nā, nā, kare atu Rima, whakaae. uh, 100,000 ki te toa. Oh, I mean, he, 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 he rare nui, he rare reka hoki tēnā, engari... 100,000 ka, ka utu noa iho tērā i ngā nama o te haere te ki te haerenga. whakataetae. Nā, um, he, he, uh, kia mōhio mai koutou e te whānau, uh, kei te whakaroa mātou i te mea i āhua tōmuri mātou. Ā, i te ata nei. Nō reira, ka, ka mutu pea mātou i te 36 miniti hipa i te, i te waru. Nō reira, e hoi anō, kei te pīrangi ahau ki, ki te wānanga i ngā tākupu. Nē? I ngā tāpu, ā, ko ake nei tātou ka kōrero ki a Ānaha, ā, nau mai te hapa, koirā te, te wā ka whakakapi tātou i te hōtaka. Erangi i tēnei wā, he nui ngā tākupu e haere mai ana, ā, hei wānanga, hei matapaki mā tātou. He pai ki a au ngā whakaaro o Tia, i te mea kua kōrerohia kētia tēnei, tēnā kaupapa e te tuahine, Super Haka Comms, Draft Picks, Contracts, Pūtea Caps, utu a ngā kaiako. He rawe. Kia, ri, kia rite ki te Super Rugby, ki te Ka, NRL. ka rerekē, ka rerekē te kaupapa i tērā, I reckon. Engari he, ki au nei, koira te, Kua pēhea ngā, ngā, ngā ringa te ā-whiri? inevitable kokenga. Ki a au, ko tētahi mea pai, ā, ia tau, nē? tukuna he kāri, oh, he, he picks pēnei tā tātou superkapa i, i waihangatia e tātou i tērā atu mm. um, terenga, mahia mai he official superkapa, kāri, collectors, pai tērā. Actually, pai tēnā, nē, he, he investment anō tēnā. Ai. Kia, ai, kia au nei me whakaaro pēnā, nē, kia, kia kuhu atu ki te ao pakihi, e kite atu ai he hua haere nei te wā. Ai. Mā tēnā rohe, mā tēnā rohe. Hei, e hoa mā, nei tētahi tākupu, practices would be pretty strict mehemea ka pērā, nē? Āe, āe, mārika. Ka pēhea tā tātou whakahaere i ngā pākatihi mehemea he miriona tāra kei, kei reira mō te Nō, e kore ētahi e haere ki te pāti i te pō mua. Nē? Āe! Nē, kāre e haere he hangover atu ki te, ki te haratau. Ka tino ngaio rawa atu. Ka mutu, ka rerekē te kaupapa. I think kei te āhua tonu o te kapa hoki, nē? Mēnā, me, mēnā, me te kaiako o te kapa. Ai. Mēnā ka waiho ka riro ko, ko te pūtea hei kaupapa matua mō tēnā kapa, ākuni pea Ka kore mutu, ia i eke. ki a au, mēnā ka tīmata tātou ki te kōrero, taihoa kei te kā tētahi mic, ā, mēnā ka tīmata tātou ki te kōrero mō te utu i ngā kaiako me ngā kapa ki te parakatihi, hei reira ka rerekē te kaupapa, ka angitu ētahi rohe, ā, ka koretake ētahi atu. Ki a au. Āe, ā, aroha mai. Kei te huri au ki kaupapa kē atu, ko ngā tākupu a Hēni e pā ana ki te aranga mai o, o Tīpene. Āe. Ā, me, me tana pīki amuamu i te ruarua o ngā kura kaupapa Māori, ā, e, e whai wāhi atu ai ngā tamariki Māori me taku whakaae. Āe. Koinei, ko, koirā te, te take i puta ai te urupounamu e tika ana kia whakapaua ngā pūtea ki ngā kura pēnei, me tahuri rānei ki te whakatū i ētahi atu kura kaupapa Māori, kura ā-iwi. Āe mārika. Kia whai wāhi atu ai ā tātou tamariki. Mārika! Āe, e tino whakaae ana ahau kia, kia hoatu pūtea anō ki ngā kura kaupapa Māori, engari kei pōhēhē te, te iwi, he, he nui te hoatu o te pūtea e te kāwanatanga ki ngā kura um, boarding schools nei. Tino kore nei, ko te hāhi kē Ai raini, tēnā. ai raini, anei tētahi, ā, nā, me, me tūpato ahau i tēnei. Ai raini, Ko te take e tū ana a Tīpene, i te nui o ngā raukura whai mana kua puta i tērā E mea kura. ana koe. Ne, koirā te take kei te tū anō a Tīpene. Ai, ana, I te, ti, tirohia te rārangi raukura. He mana nui tō, tō te ingoa, nē, tō te kura. Me ngā, me ngā raukura kua puta. Hoi anō, ai mārika me, me, hei ā te tuku ki ēnei, ēnei boarding schools, whakatūria he kura kaupapa anō. Engari, Pono. mā te kāwanatanga, nā, nō te kāwanatanga tēnā, nē? Well, Ka tino wepu a koe mō tēnei eh, kōrero. bro. Ah, nā te mea ahau nei, kāre au i te whakaae kia, kia, kia whakakorengia ngā kura ā-noho. Kāo. Ki au nei, kua... He oranga tonu ki roto Na, i engari ērā ki au kura. nei, i te tika ngā kura Māori rā mō taua wā, mō ngā Mārika, tau 80. koinei ahau e kī ana, ai. O, engari e ai Engari ki ngā kua huri te tatauranga, ao. engari e, e ai ki ngā tatauranga, pēnei i a Hato Hoepa, Kei te, he oranga tonu kei roto i ērā kura. I te mea kei waenga pū i tētahi hapori Pākehā ake nei. Anei, āe, Kao, ka nā mutu te ki. mea ko te, ko ngā akoranga ki roto i tēnā kura, he kounga. Kei te wā, Kia ora. kei te huaki tātou i te pouaka, nē, i te mea. Āe, kia kōkiri tātou No, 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 e ko, te ko, whānau. ko Oh, tahi e anō. Shay. Ko Oh, no, tahi e anō Shay. mea. Um, Kia tirohia, āe, i pai mō ērā wā, nē? Erangi kei te titiro noiho tātou ki ngā, ki ngā ātaahuatanga. Pēhea ngā kino i puta i ērā kura anō hoki, nē? Ērā, ērā minita hāhi Pākehā i noho ki roto i ngā kura, pēhea rātou i, i patu ērā mea katoa? Kei te mōhio ahau ki tērā, i te mea uncle, uncles katoa i haere ki ērā kura, nē, nō reira, um, kaua tātou e, e, e noho me te uh, ārai o tātou kanohi tika. ki ērā, Tika ana um, tēnā. ki ētahi o ngā pouri i puta i ērā kura, nē? Nō reira, Pīki kūrakuraku ēnei. Nō reira, tu, tukuna ki ngā kura kaupapa i te mea ko te kura, ko ngā kura kaupapa, e, Ngā kura Māori, ngā kura Māori, i te mea mā te Māori anō te Māori e whakahaere. Koirā Engari, e tāku mea nei e koe, me, me tuku te pūtea ki ngā kura Māori. Koina tāu e mea nei? Kura Māori, huakina mai he kura Āe. Māori anō, erangi ko tāku e kī ana, waiho mā te Māori anō te Māori e kōrero, kaua mā ngā mea kei whenua kē e, e kōrero ana. Hoi anō. Kia Tākupuhia koke mai ō tātou koutou e whakaaro e hoa tēnei. mā. He pai te wānanga, he pai te wānanga. Engari, uh, kei konei a Anaha e tatari ana. Oh, ai, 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 Nō reira, anei te wāhanga e kīia nei ko something for the real people. Uh, nō reira, kia tōia mai tō tātou uh, tangata i te mea, ai, uh, ko te wāhanga nei, nau mai te hapa, he nui ngā hapa i roto i ngā wiki, erangi koinei. te kaupapa, nē, koinei te kaupapa, kia whanake te, te, te hōtaka me whanake anō hoki ō mātou reo me ā mātou hapa. Ā, nō reira, anei te tangata, ā, te rangatira, te kaiwhakatika i te reo, te kaiarataki i te reo o tēnei hōtaka, Āna Hahini, Mōrena Chief! Hei morena kia, kia, kia koutou otira ki a tātou i tēnei ata. My bro, um, he nui ngā hapa, uh, ngā whakatikahanga, uh, ngā kōrero āwhina, erangi ko te pātai, te mea matua, te hanga nei, e hokihoki mai ana ia wiki, ia wiki, ko tēnei kupu moroiti wāhi tare nahe nei, uh, ko te mō. Nā, He aha ki a koe? Mēnā kei te kōrero pikitia nui tātou, he aha te tino kaupapa o tēnei mea, te kupu iti nei, te mō? Ko te kaupapa nui ko te kupu Pākehā for. Engari kia mārama ki a tātou, huri noa i te motu, e rima pea ngā, ngā momo e whakaako nei ahau i roto i ngā karaehe, engari kei te āhua o te horopaki rerekē ai nā te mea e tika ana te mā me te mō, E tika ana hoki te i me te ki, tae noa atu ki te hei. Ā, engari, ko tētehi, tētehi kaupapa e tino mōhio nei tātou e tika ana, ā, te mā me te mō hei for, kaua hei about, he rerekē tērā, hei about in regards to, ā, ko te, ko, ko te rirohanga, tēnei mea te rirohanga, arā, ko te possession. Ā, nō reira, kei roto i te pātai nei te whakamahinga o te mā me te mō, mā wai tēnei kapu tī? Mō wai tēnei tūru? Rirohanga tērā e. Āe. And um, e, e rua ngā momo whakapākehātanga e whakamahi nei au i roto i aku karāhe. Uh, ko te whakapākehātanga tika, what would you like or what do you want? Me te whakapākehātanga kua, kua āta whakamāorihia. So, what do you want? What for you? He aha māu? Ka pai? Mm. Nō reira, ki te noho tonu tātou ki te whakapākehātanga tika, what do you want? Ka tere te tahuri ētehi ki te kī atu, he aha tō pīrangi? Mm. Katahi rātou ka kī, ā, kei te pīrangi au ki tētehi mea. Nō reira, kei te whai kē rātou i te Pākehā tika, mm. kaua i te whakapākehātanga kua āta whakamāorihia e mārama ake ai ki a tātou te iwi kōrero Māori. Mm. Nō reira, what do you want? What for you? He aha māu? Ka Tēnā pai koe, tēnei bro. te kī, what do you want? Ā, he aha tō pīrangi? Ka, ei, ka, ka kaha whakaaro ake rātou ki tērā kupu want. Āe. Engari, karekau he want i roto i te wha, whakapākehātanga tuarua, what for you, ei? Kei te āhua o te ā me te o, me, me, me mōhio pū tātou ki ngā ā me ngā o. Koina te tuatahi, Um, nē? e, e tika ake ai tā tātou whakamahi i te mā me te mō, hei. Anei, Ā, mā wai tēnei kapu Mā Anipiki tēnei kapiti. Mō wai tēnei tūru? Mō te kaumātua tēnei tūru. Āe, āe. He pai ēnei kōrero my bro, i te mea, tērā tō tāua, ā, tō tātou kōrero ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori, nē, anei tātou e para nei te huarahi o te reo kia Māori. Ā, nō reira, e, e mimiti ana te wā i te mea, ā, e kaha nui o ngā pātai o Kereama ki tō tātou tuakana ki a Penny. Ā, hoi anō, Ā, e whakaatu ana i te uaua o tēnei mea, nē, ngā kupu moroiti nei, ahakoa pēhea, ā, aha, tātou katoa, i ka āwhiro nō te panekiretanga erangi e hokihoki nei ki te, kia whakatikahia. Um, taku pātai, my bro, mēnā e taea ana koe te tuku he, he kaupapa hei wānanga mā mātou, ā muri atu nei, he aha te, te, me aha mātou e pai ake ai, he aha ki a koe bro, ētahi tauira, te tauira, te, te kura huna, kia pai ai te, tā mātou whakatika i tēnei hei ngā hōtaka e tū mai ana. Um, kei te kōrero koe mō tēnei kaupapa tonu nei, mō Mō te te reo, bro, mō te reo, tō mātou reo. Āe, kei te kōrero Māori mātou, erangi he aha te kōrero āwhina mō mātou? Ā, kia Whakarongo ki a tōaitia Kereama. anō e au tērā kōrero i mua rā, ko, ko te āta whakapākehā anō i te reo Pākehā e tika ake ai tā tātou whakamāori ngā rerenga kōrero, nā te mea kua tino Pākehā ngā whakaaro, tē taea te aha, nuku atu i te 200 tau tātou e whakapākehātia ana. Heoi anō, ā, ko, ko te, ko te reo kia Māori tētehi wāhanga nui. Ā, me mihi hoki Ā, ka tika ki tō tātou hoa ki a, ki a Te Korou, nāna i tuwhera ai aku karu ki tēnei kaupapa nei, ā, ki te fō, ki te māmō, īkī me te hei. Engari, koi, koirā pea, he uaua kia, kia ruku tātou ki te hōhonutanga o te whakaaro Māori, nā te mea, ko te whakaaro rangatira i tēnei ao e noho nei tātou, ko te whakaaro Pākehā māna kua whakatupuria koe i roto i, i te mātotorutanga o te reo Māori me te whakaaro Māori i tētehi wāhi ā, hai te puihi, e kāre noa iho, kāre anō kia tāhawahawatia e te whakaaro Pākehā, koira te raru nui, ko te whakaaro Pākehā i roto i a tātou e āhua Pākehā nei, ā, te āhua o te reo e, e taea nei e au te kī, e hoa kei te kōrero Pākehā tonu koe, ahakoa he kupu Māori e puta ana i tō waha, kei te ārahina kēhia koe e te whakaaro Pākehā, engari he, he uaua, he uaua tēnei, ā, tēnei momo reo e, e, e kōrero nei tātou. Tēnā koe i tēnei whakapātaritari e hoa. Tika! You know, mēnā i māmā, mēnā i māmā, kua pēnei katoa ngā hōtaka. Nē, erangi e mihi ana ki a koe, ā, e, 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 e kara, e āwhina nei i a, i, i a tātou kia tika, kia rere, otirā kia Māori, ā, tō tātou reo. Nō reira, āna aha, e mihi ana ki a koe, ka mutu, ā, hari huritau! Tērā wiki! Tērā wiki. E mihi ana ki a koe, Māpau. Tēnā koe! Kei te rongo ahau i te kaumātua haeretanga e hoa. Engari e mihi ana ki a koutou. Tēnā koutou katoa. Ka kite! Pono marika. Oh, he tino tai tokerau tēnā rerenga kōrero. Hoi anō, nau mai. Kia mōhio mai tātou e hoa mā, ko te āhua nei koina te part one o ngā ture mō te āhua ki te whakamahi i te kupu mō. Hoi anō, me hoki pea tātou ki ngā tākupu, nē? He aha ai? Nā te mea, he, he nui tonu ngā kōrero e hāngai ana ki ngā kura kaupapa Māori, ki ngā kura ā-noho, he, he nui tonu ngā kōrero mō Te Matatini, Hohepa Tamepo, e kore rawa au e whakaae ki te tokorua nei, nā reira, turi, turi. Hoi anō. Ko tētahi o ngā kōrero pai a Matua Te Kauri, nā ko te pāpā tēnei o Pere, ka kī he aha te take kāore ngā tamariki e noho ki ngā kura kaupapa? He pai tērā? He aha ai? Well, ko, arā, ko oti kē i a Hēni te kōrero ētahi. Āe, āe, ko te ruarua o ngā ara pea, nē, he, he, he whānui ake ētahi ara kei ngā kura auraki, engari he take rauemi tēnei. Āe. Nē. Nō reira, ka hoki anō ki ngā kōrero ki te take o te kerēme ohotata, ā, ki te equitable funding e kōrerohia nei. Kāore i te, i te taurite te pūtea kei te tukua atu ki ngā kaupapa Māori, kura ā-iwi, kōhanga reo, well, kua, kua āhua eke te kōhanga reo, um, kura kaupapa Māori anō hoki. Mehemea i reira, i te, tiki, i te tika te tuari atu i te pūtea, ā, kua rahi ake ngā whānau Māori e noho ana, e whai ana rānei i ngā kura kaupapa Māori. Nā, tēnā kōrero, tēnā. Ā, arā anō ētahi atu āhuatanga hei whakapakari ake, nē, mā ngā kura kaupapa Māori. Engari, um, ka hoki anō ki tā Shay kōrero i, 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 inakuanei, um, mehemea kua tino taunga koe ki te mahi i runga i te pōharatanga, he uaua te, te puta ki te ao mārama ka tau ana te pūtea ki, ki tō aroaro, nē. Nō reira, kei te ako tonu. Kei te ako tātou. Tātou, te iwi Māori katoa, nē, nā, nā te mea ka tiki atu tēnā whakaaro, ka rau atu ki runga i te pūtea ko hoatu ki Te Matatini, nē, kia, nā te mea kua waia tātou te Māori ki te mahi ki roto i te pōhara, ana, kua hoatu tēnei pūtea, nā reira, i tēnei wā, ko ngā whakaaro anake, ah, hoatu ki te tangata, hoatu ki tēnā, kua kore pea e āta whakaaro ki tētahi rautaki e, e roa ake ai te whakamahinga o tēnā pūtea. He kake maunga tēnei, nē. Waihanga rautaki, pēhea tō tae ki te tihi o te maunga? Te, te kake i te maunga, he uaua. Ka tae koe ki reira, kātahi koe ka kite, oh, he, arā noa atu ngā mea ki reira, erangi, you know. Ai. Hoi anō, me whakarāpopoto tātou i te mea, e, kua hipa tātou ā, i te hāwhe pā i te waru. Um, he aha ngā kaupapa um, kei mua i te aroaro e tātou mā? Kei te aha koe i tēnei? Kāre koe i, i konei a te wiki e tū mai nei te tuahine, he aha ai? Tika, um, kei te rere atu au ki, kare au te mōhio te kupu Māori, te... Ki hea? Ki te GC? Pāpaka nui a Māui. Āe, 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 ko te kura reo uh, tuarua i Te reira. Tai Koura. Koia. Nā reira, āe, kāre au, kāre au i konei, hei te wiki eke mana, i āhua wareware i a au mō taku hē. Um, nā te nui o ngā mahi, nā reira, āe, ka tae mai tētahi tangata. Kite koe, nē? Tēnei wahine nei kei te whakamāori i te ao. Mm -hmm. Kaua noa iho i a Aotearoa, kao i te ao. Ka pai. He hua, he hua, he hua pea o um, Hato Hoepa, just saying. Oi anō. Kao, kao, kao. Hato Whina, Hato Whina. Ai, hea, um, E, he, he nui ngā mahi. Ā, ko te tiaki i te whānau te mahi i tēnei wā nei, kua tau te, te maremare hengahenga nei ki roto i taku whare. Engari, um, ko te kaupapa nui ka puta āpōpō ko te uh, hainatanga o te kōkōraho a Whakatōhea. Mm. Um, kua aua atu i te 30 tau e matapoporetia ana e ētahi o te iwi. Um, tēnei, nā, he, he, he nuka. whakakotahi, he nuka whakawehe hoki tēnei i te iwi Māori nē, nō reira arā ētahi atu hapū o Te Whakatōhea tino kore nei te whakaae, ā, Ngāti Ira me ētahi atu, nō reira, ā, he pīki rā āpōpō ka tū ki roto o Ōpōtiki. Āe, āe, um, e, Maddie, um, hoki ki te kāmera o muri. E hia nau te mihi, āe, um, Piro, ruirui tō ringa, kia ora! Tāngata hou kei te whakamahi ngā hāngarau nei, nō reira mihi ana ki ngā whānau, Montel anō hoki, pai ia tō pūrongo i tēnei wiki. Kia ora. Āe, kia ora. Ka pai, kua hoki mai ki a mātou. um, e mihi ana uh, ki a Hiko anō hoki, ka whakataetae ia um, ki Ahitereiria. Um, otirā, uh, ki a tātou katoa, tēnā koutou i ō koutou whakaaro, i ā koutou tākupu anō hoki. Me, me Parani, me Parani Gloyne e mātaki mai ana i, um, i Tiamani, kei reira he kaupapa nui tāna. Kia Kei te haumaru whaka, korua ko whakahoki mai Mahuia. ngā kōiwi. Ai, me kōrero tātou ki a ia tērā wiki. Tika. Oh, ka reo i konei! Hoi anō i tēnei wā e tātou mā e mihi ana ki a koutou, uh, i, i ā koutou tākupu, i ō koutou whakaaro, otirā, i tō koutou aroha nui mai ki tēnei kaupapa, nē? Ā, huri noa i tā tātou kaupapa nei, tēnā koutou, tēnā tātou. Tūku.